Апат-ҫимӗҫ хакӗ виҫесӗр ӳсесрен тӗрӗслекен органсем сӗтел вырӑнӗсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Черетлӗ рейда паян республикӑн экономика министерствипе прокуратура ӗҫченӗсем тухрӗҫ. Шупашкар суту-илӳ комплексӗн пахча-ҫимӗҫпе сутӑ тӑвакан павильонӗнче тавар туянакансем нумаях мар. Ҫакна ӑнланма пулать ӗнтӗ. Ӗҫ кунӗ паян тата ирпе 9 сехетрех кам пасара васкаса килӗ-ха? Купӑста сутакан ҫак хӗрарӑм ӑна Муркаш тӑрӑхӗнчен илсе килни пирки калать. Туянакансем те пур. Ҫимӗҫ сутӑнать, анчах ӗлӗкхи пекех мар. Килограмӗ 25 тенкӗ пулсан та ытти ҫӗрте ӑна 30 тенкӗрен йӳнӗпе илеймест ӗнтӗ. Тӗрӗслевҫӗсем хамӑр патра туса кӑларнӑ апат-ҫимӗҫ кӳрсе килнинчен йӳнӗрех пулнине те палӑртаҫҫӗ. Пролетари урамӗнчи лавккара та прокуратурӑпа экономика министерствин ӗҫченӗсем вышкайсӑр ӳссе кайнӑ хаксем тӗл пулмарӗҫ. Ытти ҫӗрти пекех сӗт-турӑх кӗрпе хакланни сисӗнет, теҫҫӗ тавар туянакансем. Лавккасем тӗрлӗ акцисем йӗркелесе хамӑр патӑрта кӑларнӑ пахча ҫимӗҫе йӳнӗрех хакпа сутмашкӑн тӑрӑшнине вара мухтамалла кӑна, палӑртрӗҫ рейда йӗркелекенсем.